Fatiha yahe maisilamu pia, haswatan ndo wanazidjana ikao wadhulumiwa ze roho zao, haswatan almarhumu Ali Mrudjae, ritrende ritekeleze Fatiha ya urehemu umati wa Mtrume, no wandru ikao ndo rawavungua pvanu, na uhafadhwi owalo namo, insha Allah. Amungu narinikiwe Fatiha apvo. الفاتحة النبي وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Merci. Bon, de toute façon, on est tous là. Il n'y a pas de victoire sans souffrance. Même chez les Mistral, sachez quand même que vous qui êtes venus depuis chez vous jusqu'à la porte d'Aix, vous aimez votre pays. Vous aimez votre pays. Et je vous dis, ça va payer. Ça va payer. Il faut se battre encore une nouvelle fois. Il ne faut pas céder. On ne cédera pas. Vous êtes d'accord ou pas ? Oui. On ne cédera pas. Même si on reste deux ou trois, on ne cédera pas. Donc, je vous dis, dans ma petite oreille, que ça va payer. Sans problème, ça va payer. Regardez bien dans les réseaux sociaux. Ça commence à payer. Je ne dis rien. Vous le voyez bien que ça commence à payer. Et on se battra jusqu'au bout. On va appeler notre cher ami, grand notable, monsieur Abdelrahman, monsieur Issoufali, s'il vous plaît. Tafadhali, Kais. Monsieur Issoufali. Chaban. Monsieur Chaban. Eh ben voilà, Chaban monte. Voilà, tu vois, allez, monte, monsieur Chaban. Tu vas prendre sa place parce que toi aussi, tu es un grand notable. Avance un peu plus par là-bas, s'il te plaît. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ngasi hashiri pia. Ngasi hashiri. Ngasi hashiri pia. Ngasi hashiri. Ritsikiri ndjarukuni narilamuhe. Narilamuhe narionese uka ngasi hashiri. Kwezi watukufu. Tsihondana no utukufu wa utrende nimbesheleni marahaba. He jitihadi mwaifanya no wakati ikao nguo mdziro siku ya leo. Ne surprise yafanyishiha uka ika ngawesheleyao. Esemeni rakani yo rundi haramba leo ngasi repos, ngari wahadiliyo e manifestation raya hudumu Genève. Manifestation ikao mbe sehemu isa myaono kaya pviri, ha kiasi ya tosha ndona ndona ndona. Warenge mafa ya Marseille, hauka warenge jitihadi ya Marseille, emiyaone manif ya pvira Genève, owajitao puzu kakwatsi wahara amdoka warindinda. Yo nde mana namba narike hashiri hauka, ye ntarara rangiyo, sha izo ndapvo ngwarindindao. Zinu rifanyao ngazi warinditsao. Mwatsi no kantsi wa baraza mwendo fumwa, waye wangale imanifu, ngozoni ke doli fulani na majamdo baadhi shefu ashini wezao. Ngazi warinditsao, yo nde mana boko, ndarilamuhe rihime. Amungu apvo rikandza nitane kuroje hauka wasiku wa leo. Ritsiwangalie hali riliyo, hauka yala ni hakika inu ngayonesao jitihadi hauka zenu ngozinu, zimila za nshini. Hauka leo rundi haramba ngiyo repos, na usiku ya repos woka rundi hanu wetaliyo. Donc, inu jitihadi nguvu, yo nde mana wakona ribeshelane marahaba hoji mlifu watu. Kwezi watukufu, ngarionao, ngarishiyao, zenishangavu, ne marinditsa rinditsiwao, ritsikiri rishangaya. Ritsikiri rishangaya. Baba ntsi ya mna fitina wa urindinditsa, na semesi wa urishangaza, ritsishangaye, ba wala tsi wandru wa urishangaza. Wo ndo waisa washangao hasi, wo ndo warindindao hasi. Haukaya wo ndo wapviro wenda wamba ze ndrabo, eno bana wo djo kanga abo ndrabo. Haukaya tsaleni pvanu wahenda kwatsi wenda. Non, y a pas de problème dans mon pays. Emsi ya bana mkwatsiona zinu. Ngwawonao. Ngwadjuwao kanga mwambo ndrabo. Ngwadjuwao kanga djina problème za mshindani. Sha ngamwona ndziro, hukantsi mbi iziregeze. Iyo nde mana pvoko wa Komori. Ye jitihadi wananyasi ya isa yenea. Randzi ndo wanazioni, randzi ndo wandru wa duwazi. Hata udjo hona wananyasi wa harumwa she isiwa sha La Réunion. Ziranisa ye nkomba inu, ritsiredjei na ulemevu. Ritsiredjei na ulemevu na rihime. Rihime rifungane shana boda, ritsirentsi baongo wa kuparo ledjea. Tsena kwatsi ule no ledjea. Kwatsi ule no ledjea, inde mana uko ritshangaziwa. Wesa wandisa ledjea. Sha ila nda ila, mwa shingazi yedi wamba wadjitao puzio. Sha wesa walemewa. Wesa walemewa swafi inde mana uko na kazani. Apvo ngowe, ya komba iluka na hirantsi. Leo ngarionao ke jitihadi ya Wakomori ngiyo, ukaka mdjaka hambe kiasi na bado djangu wa leo, ukaka mdjaka na mafuta ya mafuna manifuko leo. Sha tsena raisi ya leo hukaya, eni ya lala ifikira ngiyo wane dimashi. Yo nde mana woko, nadi nadi utsundza bwe leo nga komiti na tsena kulifikiza. Yo nde mana woko kwa sheleo. Tekniki kaono ne lao na zakozi, kozi hudu. Ya uwaroshela marahaba. Riwate jitihadi. Riwaroshela marahaba na jitihadi wafanyao. Ye komba inu karina urantsi. Yisa ikontinue, ikontinue hata mpaka rirais, izo risahao. Ye dictature ilo masiwani ilao, waredjei mahakama, waredjei nafasi ya mwanadamu ndo d'esprit. Ukaya ntsi katsuyenga mnusiwaya, ngarenge uzo tabia zilio, randzi wanazioni, randzi wandru wasoma, randzi wasala, wote mwanadamu ndo namba, hikma ya mwana ngo. Apvo ngowe, wandru wanu, narido weshelezisa, emapoto wayafanyao. Hamkanga mmonao wadjiri ndrongo yadjiri Ngazidja juzi, ikawo inu ntsi yambao ya kikafiri, kaidja paro djiri. Hamkanga munu hena mwanadamu yafungwa. Basi yena ndrongo mbili pvoko yo ndo tolwa prison hende hazi ushuhudia. Nde kanga wa prison mndru mshe haho harengwa nge maternité mizalo. Wo udja unikiwa mna liberté wa provisoire hende participer oharumwa ya kushimana mndru mshe haho. Ni wo udja wa prison. Nde kafiwa ni baba haho, au mdzadze haho, au mdzadze haho, kete tenu wa polo hata, sha pvo woha autorisation ya liberté provisoire, emndru wo hende ha participer oharumwa madjuhe mbaba hahe au yahe mwananya. Yo nde inu ntsi yambao ya kikafiri. Juzi ndi ono, mahala ni za Komori, pvalo wanazioni, pvalo wandru wadjiniko daraja ya ujiri na ujiji, wasubutu wazie mwanadamu ikao hafiwa ni mdzadze hahe, wamzie kaleta hendo madjuhoni. Yetsi mna shoni wa kisilamu hamba kazirendwa. Yetsi mna shoni wa kisilamu hamba kazirendwa. Yetsi mndru wa dua hamba zimkazikiri. Yetsi reme wale shoni kwa Mungu. Ngarudjo hiheza. Daude mabeshele eka lazima ori ya ulo gouvernement irengwa otage. Irengwa ha upeu. Nge iruma oki upeu. Sha pvo tsi kantsuela mndru. Izi mungu usuwa. Ila tsi twabia ya poro rendeha. Ngasi hunu ngariziwonao. Ukaya wo udjo ulibere wa hwendo harumwa madziho ya mdzadze haho ya mbaba haho. Yo nde inu ntsi yambao ya kikafiri. Amu ntsi ila iserengwa otage. Ngerumiliwa wo upeu kao mkati ndo unda mahana. Yo nde mana pvoko pvalelo. Mndru atsikiri hahadalwa. Hashangaziwa. Na wandru wadi wa ushangaziwa ka wenda Komori kuna puliliwa. Ritsishangazwa hele didi iyo. Na rihozwa no wananyasi. Ri profite, mana fosi kaudo ruloni yo. Ya udjo unda ila wananyasi, udjo hamezwa, kabla dimu wa, udjo wana faswa. Yetsi ngiyo otage na risaneri ikombo. Awenda na kaza kifu. Awenda na kaza kifu, wenda wasaya. Ni mlo Komori mwasamizanga mwono ngaritsapvalo ono hanyu. Namfahamu. Namfahamu, mbo atsundi hana mtsayaziwa ni yenea. Namfahamu, tsena namfahamu bwana Nasi. Randzi société civile, randzi opposition, namfahamu. Namfahamu. Rimene komba na rimene kombe kaudora idunga rau. Shari tsikiri ni rondo ya jana tsuzi iho. Mbati kila hadara. Mama ono randzi jana uhanda lelo. Ema furani soba harama. Namkali ketsina, mbele mkali ketsina. Ya boda bole kamole sela honda komiyo. Narisasanye. Narisasanye. Abuga wone na kaza kifoto tawasa tsena. Wone mamira kaza mwambie nukaya nga mwanaoka. Mbo mwiso wa jitihadi. Na bololo rambaga ni kumwao. Noro na wa jitihadi ya litimina shababu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalawe! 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 Azali! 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 Bon. Ngani mlahao ni kazi, ni wa opposition. Toutes les partis d'opposition, je vous avertis, la diaspora comorienne, il n'y a pas de compromis. Il n'y aura pas de compromis. Jusqu'à la démission du président Azali. Toutes les partis d'opposition, la diaspora comorienne, que ce soit à Marseille, à Paris, à Lyon, à Dunkerque, à La Réunion, au Sénégal, il n'y aura pas de compromis. Faites gaffe, vous, l'opposition, parce qu'on n'acceptera pas. Nous sommes les vrais opposants du dictateur Azali. Oui ou non ? Eh bien voilà. Donc, on vous dit encore une bonne fois, faites attention parce que la diaspora ne pardonnera pas à l'opposition s'il s'allie avec le dictateur Azali. Donc, j'appelle notre encore, Amir Salim. Amir Salim, s'il vous plaît. Kwezi wa baba, kwezi wa mama, kwezi wananya, kwezi wananya watiti, kwezi wa Komoro. Assalamu alaikum. Kabla sandisa makalamu yangu, nakusanya mbani message yalawana na Wakomori walio hondani. Mana wasi Wakomori, be, rawendze. Mavu Wakomori walio ndani, wanambe wambeni amba marahaba, tsena marahaba, tsena marahaba. Mana zimpwana zini pia uzima wahandi, zini zatupia, Wakomori wa pvondze na wa ndani. Leo walio ndani hoho, wastaabishiwa, waparwa na kafa kibwavu, amba lilo viziti, lile le sikio. Hali kafa letu ni kwamba Azali, ajali ya Komori. Arenge mafuwa mararu, abalia. Amba, abalia mpundra, na mpundra, wa mkasara wota, hanyo arungwa. Ye ma journaliste, watrilwa harumwa zi prison. Ye ma opposant, wapvelwa harumwa résidence surveillée, wapvelwa harumwa zi prison. Ikomori ya maso mararu irendeha, haishi zungwa rongoba, prison à ciel ouvert. Vavo, wantru walio hoho, kawasipara nafasi, moro wasilio hunu. Na wandru mwambia na marahaba nyengi, wanu Wakomori leo, walio Marseille, walio Farantsa, na walio na Suisse, na walio na Senegali, na walio mwa ntsi pia, ntsi pia zilio mwendele. Mana wasi, de rilio na espoir ya Komori, ya meso. Bravo. Kwa hili rilo kwa mpira. Lazima iko tumia mana wasi de espoir ya baki na wanyatru walio Komori. Kwa wandru mwambia tu kwa hili. Voilà. Voilà, comme t'as dit, c'est un message, halafu mtatumia habari ya mwanzo. Leo, ravani, amba rusuwana, komba, ya ukambani, Azali. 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 Dégage. Haya, bon, moi, je me sens Azali lawe. Mana fama Azali lawe, na kusari ki wasi pari, mshenzi ya Makomori. Wasi lo mwendze na londani. Mana nika msitahana fete, harumwa maha kumi na maha ishirini, rika pvani harumwa Pastex, repara mzungu amba simdjisa, amba ndjini, akontsa mauti, mdjushinda mdji. Ruwame mbasi mkururi, akoruko, Mais comment le pays de Burkina? Le pays de Burkina. Ah, le pays d'Azali, le dictateur. Bravo, karisi fierté yatru ya. Fier, comment? Fier, mbosuwana, Komori, raika mwenze, raika na ndani. Wapvo, Makomori, rusuone Komori pere, toke hana lo para fierté. Toke pvili, rakotsaha démocratie. Vavo, démocratie yo, fuka toma, mkawe Abdou, alafu rimtsie Yusufu, au rimtsie Abdallah, c'était tout comme ça. Démocratie, c'est démocratie ya kweli. Démocratie, inomba, ina nafasi. Démocratie, itsaha amba kakula mtru apare nafasi ya harongowe. Journaliste apare hazi afanye. Mtru afanye politique, apare nafasi apare politique afanye. Karitsaha tu mkasa jambo ya na mitera, wanatia makesi, wavinde, wainde, wadjaba, bureau de vote. Karitsaha démocratie ya ma gouverneur, wale mane wa Hanson wa mitera. Karitsaha démocratie ya wandru, ilo mane wa, hazi yao, riba vote. Karitsaha démocratie ya OFTC. Karitsaha démocratie ya kweli. Yuka tumubi. Haya, tokerawo rokotsaha justice. Mana justice kaisiyo. Mwono rokotsaha intérêt, hususwani Ndzuwani na Mwali na Ngazidja. Mana pvale Azali apara masiwa mararu tu. Ya dala mafama maili kapara. Masiwa mararu apara. Ndzuwani, ni Mwali, ni Ngazidja. Halafu, Imaore, manza kaipara, vavo, wasi ni masiwa, shisiwa sha tsanu. Wasi ule mwenze ni shisiwa sha tsanu. Shisiwa para siku moja. Vavo, ni siku moja mane, justice, isoja, meso kamu ngome. Vavo, justice itsahao, karitsaha justice ya ntrambo, karitsaha justice ino mane, itsofanya zi enquête, kakula mtru apare haki zahe. Mana fo fa mtru, kawasona enquête. Wahiba pesa la douane, kawasona enquête. Waika mtru kama mtru wa opposition, da fantongo, vavo, enquête kula, asho, asho. Ono, Swan, wasi, wasi, Swan. Mwono, Colonel Ibrahim Salim, alatulwa harumwa shigani. Mwono, gouverneur wa Ndzuwani, Salami, Abdou Salami. Gouverneur leo mane wa Ndzuwani pia wakambote ha haki. Yo tsi makesi ya tsilwa na mamilitaire. Wo gouverneur akavavo, akavotewa pour 5 ans. Maha mitsanu. Mwono amtola, amtowa, amtsie shigani. Halafu, ntrongo za fanya tsuneyo. Mwono, mwana ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, atulwa harumwa shimba. Nangu baraka mwa. Atulwa harumwa shimba, sharia sha Komori. Shitrongo amba, mtru alwa harumwa détention provisoire, lazima baki 8 mois. Pvani nyangu le 20 avril, atulwa toujours shimbani, na amaliza imezi 8 mois ndia karongolwa. Vavo tsi haki, lazima wasirilo mwenze hunu, rapara nafasi, rilawani ntrongo iyo. Rilawani ntrongo iyo. Rilawani ntrongo iyo, Mwali. Rilawani ntrongo iyo, Ndzuwani. Voilà, tsote ntrongo, ntrongo ntraru zo, ripare fierté ya uka Makomori, ripare démocratie, ripare na justice. Bora, maana bawe bo, itsijua rinjo, ripare mwili ongolao, état de droit. Na état de droit yini ya wandru pia. Lazimu sirikali irumishi sharia, na sirikali ijirumilie wo sharia. Voilà, vavo, msikie Mungu combat il se continue jusqu'au bout. Tarpare ritowe i ajali ya Komori, ritowe. Baba Azali. Azali. Insha Allah. Bon, semaine ma combat il se continue, insha Allah. Tarpare vanu, vraiment, insha Allah. Surtout, wanya walo Ndzuwani, na Mwali, na Maore, na Ngazidja watambi hao, mana kafoda ya wenda Maore, musijua fetamba. Wandru warenge kwasa kwasa, wacha waende Maore. Bon, semaine ma mwezi kwa tujuane choko vinzi buze. Hata ajali ilawe Komori. Ajali ilawe Komori. Inshallah. Inshallah. Marhaba. Nous, ce qu'on veut, c'est la libération de tous les prisonniers. Politiques. C'est la libération de tous les prisonniers politiques, notre cher ami Abdoulaye. Et puis, pas les voleurs, quand même. Il faudrait quand même que le président Azali comprenne que dans un pays, il faut de la liberté. Dans un pays, il faut une justice. Les prisonniers politiques aujourd'hui sont emprisonnés sans jugement. Sans jugement. C'est pas un président. Sans jugement. Donc, nous demandons la libération de tous les prisonniers politiques. Voilà. Donc, un petit message que Mwalimu Zile vient de me confirmer que dimanche prochain, apparemment, il y aura une manifestation, mais on ne connaît pas encore l'heure. On va essayer de caler l'heure parce que c'est très, très difficile par rapport au Ramadan, tout ça et tout. Mais une chose est sûre, il y aura la manifestation. Donc, on va essayer quand même, l'équipe technique, ils vont essayer de caler l'heure, si c'est le matin, si c'est l'après-midi. De toute façon, on mettra ça dans les réseaux sociaux et en même temps, on passera à vous annoncer dans tout ça. Voilà. Mademoiselle Micha. Micha, oh, mademoiselle Micha, viens. Voilà. Azali ! Azali ! Rikana zisiwa zine, bo wananya, bo baba hangu, bo tata hangu, bo wana hangu. Ya zisiwa zine izo, ridja ribakisha na ziraru. Sha baada ya masaa hata idzima kartini sho. Na mna muhe na kartini isiwa hata idzima.